Kibron. Hag du-hont oa bet kavet e-pad ar bloavezhioù 30 penaos ur vered mokoz. Ur vered mokoz gant tud marv ar skeletenn, quoi, ma peus c'hoant. Ha se zo ar re gosañ tout bet kavet e Breizh. Setu zo un dra interesant a-walc'h. Setu ul levraoueg, ti ar skianchoù, hag amañ Plasenn ar banne kafe. Ya, ya, plasenn ar banne kafe. Mirdi Breizh. Ah, mat e vo, mirdi, musée. Mirdi Breizh. Ha setu e petra emaomp o vont d'ober aze. Ba, ni zo vont da bourmen, da vale, da dreuziñ istor Breizh deus an eil penn d'egile. Ha kroget vo gant ar ragistor. Ha mod-se, goude ar ragistor e teuio an Henamzer. Henamzer, da lâret eo an Antikite e galleg, ha goude-se ar Grennamzer, ar pezh vez anvet Moyen Âge e galleg, ar Renad kozh, l'Ancien Régime, gant Loeiz XIV ha tout ar roued-se, an Dispac'h gall pe an Dispac'h bras, se vo gweit mod-se tro dro d'al levraoueg, da lâret eo se zo al lodenn gentañ. Hag an eil lodenn amañ, Tro war-dro penaos ti ar skianchoù, an 19vet kantved, Breizh gwechall, Breizh ar re gozh, an daou vrezel bet, ha Breizh bremañ, hag e welit aze, setu. Hag e roin da bep hini ac'hanoc'h tuchentik, bremaik, ul levrig, se implijan gant ar vugale. Marteze peus bet graet an dra-se, se zo ar pezh hon eus savet me gant ma gamaraded e Mirdi Breizh, hol levrig diwar-benn Breizh bremañ. Ouzh pa oaint kantreourien, kantreourien nomad, hein, ma peus c'hoant. Amañ, se zo ar paleolitik, da lâret eo mein kozh. Bremañ, e-barzh tout ar pezh a zo orañjez, se zo an neolitik. Da lâret eo al bed al labourerien-douar. Hein. Setu. Hag evit komz eus ar prantad istorel-se, amañ hon eus lakaet ur vaketenn, maketenn petra? Kern, Barnenez, anavet mat ganeoc'h, hein, e-kichen. Met gwir eo, peurrant gweladennoù, e galleg alies, an dud N'o deus ket klevet james komz deus se hein. Ah ya, hag ar re-se zo spontet bras. Ah ya, ur monumant ken kozh zo e Breizh. Met ne gredan ket an dra-se, pelec'h 'mañ an dra-se? Tal-kichen Montroulez? Ah ben, ah eo poent mont d'ober un tamm tro du-hont. Setu, bon bah Kern Barnenez, petra a c'hellfen la, c'hwi a c'hellfe lavar din petra eo Kern Barnenez? Ar savadur koshañ en Europa. Se zo an hini koshañ en Europa. Ha da lâret eo kazimant 7000 bloaz zo e-touez da e-touesk ar monumanchoù kentañ tout. Kentañ tout. Se zo memes tra. Koshoc'h evit ar piramid. Ya, koshoc'h, just a-walc'h, evit eget ar piramid kentañ bet savet en Egipt. 2000 bloaz a-raok. N'eo ket netra memes tra. N'eo ket netra. Ha da betra servije an dra-se neuze? Petra veze lakaet 'barzh? Ya, ar re varv, hein. An holl pe ar re binvidik? Hein. Ah ya, da lâret eo pennoù bras, se ni eo, pennoù bras. Hein. Pennoù bras. Setu, neuze se zo ur vered, ma peus c'hoant, evit ar re varv, evit ar re binvidik. Hag-eñ veze penaos serret pe kloz an dra-se an trepasoù. War a seblant ne oa ket, hag e oa ur sort overenn veze gweet gant an dud gwechall. Peogwir eo bet adkavet poderezh un podoù pri gant ar pezh 'vo anvet e galleg mobilier funéraire. Da lâret eo, an dra-se, ar savadur-se a zo bet bev e-pad 2000 vloaz. N'eo ket netra, 2000 vloaz. Gant oferennoù, traoù rituel ma peus c'hoant. 11 trepas a zo. Ha goude rit an istor, goude an eil brezel bed, pad ar bloavezhioù 50, an aotrou maer e Plouezoc'h a felle dezhañ penaos goulenn gant o mañsoner bennak, an embregerezh, une entreprise, d'ober un hent. Hag hennezh neus tapet, neus paket, neus kemeret ar mein evit ober an hent. Eüruzamant, an aotrou person deus ar barrez-se, Plouezoc'h, zot gant an istor, na lâret da Pierre Roland-Giot, a zo arkeologour, tad an arkeologourien e Breizh, ba mañ ma tud o tistruj ar savadur-se, ret eo ober un dra bennak. Petare bloaz e oa? Bloavezhioù 50, hein, 50. Non, 50 ouian ket resis, mais 50. Bar prosez zo bet, ha war-lerc'h eo bet savetet, netet, kampennet brav evit plijadur d'an holl. Ha bremañ eo ur savadur broadel, monument national. Setu. Ha gwir eo bet distrujet un tammig, met n'eo ket se zo interesant memes tra peogwir ne c'hellomp ket mont 'barzh ni. Ya, gwelet eus an diavez. Ha mod-se e c'hellomp gwelet peseurt mod veze savet ur c'hambr evit lakaat ar re varv 'barzh. Gwir eo, d'am soñj, an dra-se, penaos e vefe ret lakaat an dra-se 'barzh penaos al levrioù istor evit ar vugale, hein, peogwir evit se zo interesant evit an holl bugale e Frañs. Se zo ur sapre glad patrimoine. Setu. Bon, allez, ur bern traoù zo da welet. Goulennoù zo, non, mat e vo? Ya. C'hwi a gompren ma brezhoneg? Ya, mat eo? Bon, ya. Ah ya, ya, ba, ur bern traoù zo, hein. Se zo mein Leoned, hein, Pierre Poli, da lâret eo Bourc'hili. Hein, Boural, ur Boural H, Bourc'hili, aze veze penaos lakaet war o petra vez graet aze un tamm koad quoi, un dornigell, hein, evit ober un H quoi, Boural. Bon, gwir eo, a bep seurt a zo. Hein, traoù hag a servije evit gwir, da vat, met traoù all a oa kentoc'h teñzorioù evit ar re binvidik. Da skouer, ha penaos an hini-se a zo graet gant ar pezh vez anvet dolorite, a zo tont eus an Alpoù. An Alpoù, aze ez oa prestige evit un dra hag a oa un tamm evel un arc'hant evit eskemm quoi. Teñzoret. Ha sellit se, gall a rafe bezañ houarn, met n'eo ket houarn, met mein, hein. Gant an toull a zo brav-spontus, hein, evit lakaat un tamm koad 'barzh quoi. Bravigoù ivez, perlezed, perlezennoù, a zo modern-tre. Hein, se a zo diouzh ar c'hiz bremañ, hein, gall a rafemp kaout traoù seurt-se ba kreiz-kêr Raon da werzhañ, ker a-walc'h. Neuze ul liamm kreñv a zo etre an dud-se ha ni, ni zo ar memes re. Hein. An dud-se ne oa ket tud ar ragistor da lâret eo saovajet mod-se, en em lac'hañ an eil diouzh egile, met tud ur gevredigezh aozet mat. Hein, se zo kevredigezh penaos Breizh gwechall, Breizh an dud kozh, an dud keñv, benn ar fin eus ket bet kalz a cheñchamantoù. Evoluet evit ar... Ya, setu, ya, gwir eo, gwir eo. Ya. Tud a lavare en penn kentañ an naontekvet kantved e oa tud Breizh aet da welet ar piramidoù. Ah ya, ya. Hag en doa graet traoù divalo a-walc'h evit klask ober ar memes tra er gêr. Ah ya, bah ya, ah ya. Met an dra e oa a-raok, a-raok gouzout traoù diwar-benn ar radioaktivite. Ah ya, gwir eo. Hag oad ar bed. Ah ya. Bah ya, gwir eo. En Europa pe ar bed kozh, ma peus c'hoant, hein, a zo bet kavet aze. Turki, Irak. Ha tamm-ha-tamm an dud-se, gant an doare nevez da vevañ, hein, deus kerzhet dre ar mor, quoi, hein, ar Mediterranée, betek. Al lodenn-se, Europa Su, ha pe dre an Danub evit Europa Norzh. Se zo ur gwir conquête de l'Ouest, hein, ma peus c'hoant. Hein. Peger ar re-se oa indianed un tammig, pad ar ragistor ar paleolitik, da lâret eo chaseourien, kutuilherien, pesketaerien, hag a ye hed mod-se hervez al loened da zebriñ hag an amzer. Ar se, tamm-ha-tamm, a zo deuet da vezañ peizanted, labourerien. Celt zo deuet, Celted zo deuet. Ivez, met diwezhatoc'h. Evit poent omp c'hoazh. Setu, hag un dra 'm eus desket n'eus ket pell zo gant Yves Menez, a zo arkeologour, hennezh 'na sikouret ac'hanomp da sevel un diskouezadeg nevez diwar-benn an dizoloadennoù nevez e Breizh. Hennezh 'na lâret amañ e Breizh e oa un arz naturel gant ar Gwilen, la Vilaine, aze, hag penaos lâret an dra-se, ya, tamm-ha-tamm eo bet graet ar cheñchamant, hein, mais ingal, ingal, mais aze un arz zo bet un troc'h e-pad 300 vloaz. Etre bro... Etre... Bro hag ar Bro-Frañs. Ya, da lâret eo, ar re-se oa peizanted, tout an dud-se, mais e Breizh, an dud a zo chomet kantreourien, nomad, e-pad 300 vloaz. Ha se zo hir a-walc'h, hein. Goût a ouiomp an dra-se dre ar tammoù poderezh bet kavet peger-se e c'hellomp goût un deiziad. Ah ba se zo bet poazhet 5000 bloaz zo. Se zo ur marqueur de temps ma peus c'hoant. Hein. Amañ 'ma ar bed keltiek. Hein. Trivet kantved a-raok Jezuz-Krist aze. Kerkent Jezuz-Krist. Setu aze, gwell a rit, amañ 'ma ar bed keltiek. Ken bras a oa hein, gwechall. Neuze ne oa ket kreizennet tamm ebet. Hein. Meuriadoù, tud o bevañ asambles hag o krediñ e meur a zoue, hein, polythéiste, meur a zoue, hag ar re-se a gomze yezhoù keltiek. Hein. Mais ne oa ket kreizenn, ne oa ket pouvoir central ma peus c'hoant. Neuze ne oa ket an arme evit difenn an dra-se. Hein. Neuze, Tamm-ha-tamm, ar Romaned aze, Sezar hag e lejioned a zo deuet a-benn da zebriñ tout an takad-se. Un den hag etre e daouarn petra zo? Ya, ul lourenn, ul lurenn, da lâret eo une lyre e galleg, a zo un harp, un delenn bihan. Ya, se ivez. Aze zo ar skouerenn nemeti bet kavet e Bro-C'hall. Se zo ur barzh 'benn ar fin. Daoust hag ar re anvet Le Bars. Le Bars a zo Le Barzh, hein, barzh. Ya. Setu se zo ur skeudenn ral, n'eus ket kalz anezhe, bet kavet, n'eus ket kalz anezho, anezhe pe anezho, c'hwi a lâr o, kentoc'h. Anezho 'vez lâret Kosti Montroulez. E Frañs, setu. Hag an dra-se zo bet diskouezet 'barzh un diskouezadeg e Pariz. Ivez, n'eus ket pell zo. Un dra all neuze, ar paotr-se zo Assurance Tourix 'benn ar fin. 'Benn ar fin. E ya, zen ivez. Hein. Diskoachet, emañ bet diskoachet e Paol, bro Rostren. Gwir eo, 20 vloaz zo, dre zegouezh. Peogwir ar pal gant an DDE d'ar c'houlz-se, la dir eo, a oa gwellaat an hent. Hag ar re-se o deus distrujet dosenn ur mane. Hag kavet eo bet ar pezh 'vez displeget 'barzh ar film-se, ul lec'h kreñv, ur seurt gêriadenn. Ar Morikaned, quoi, ar Vorikaned. E penn-kentañ e oa bihan a-walc'h, ha tamm-ha-tamm e teu da vezañ brasoc'h-bras, evel ur gêriadenn. Alies gwechall e veze lâret penaos ar cité, le principe de la ville, ma peus a zo bet kaset amañ gant ar Romaned. Tud eus Rom. Met e gwirionez, 'benn ar fin, e vez kavet stank-ha-stank bremañ roudoù deus kêriadennoù. Da lâret eo ar Galianed a veve war ar maez, met e oa bilajoù ivez, ma peus c'hoant, kêrioù. Da lâret. Ha dija a-raok ar Romaned, ar Galianed a oa. Hag petra en deus graet ar peizant-se, Jean Labat, pa oa bet dizoloet, diskoachet, kavet gantañ e 1913? Hennezh 'na kavet penn-kentañ tout penn an delwenn-se, ar statu-se. Petra 'neus graet ganti? Jean Labat, 1913, oa bet d'ur skol, un tammig, da zeskiñ galleg marteze, pe da... mais penaos er gêr, e vuhez pemdeiek oa brezhoneg hag an douar, setu ar glad, ar pezh 'vez anvet ar glad hiziv an deiz, le patrimoine. Le patrimoine netra, ar patrimoine dezhañ, dezhañ, e glad a oa an douar. Neuze, hennezh oa tad, penaos e penn ur familh, gant ur bern bugale. Neuze, allez, sikour a ran aze, petra 'neus roet? Setu ur boupinell, hein, ur boupinell, hag hennezh 'neus roet berc'hed d'e vugale. Allez, setu 'meus kavet ur poupe, ur popinell aze, bon bah setu, allez. Goude ar brezel bras e teu en-dro, hag he c'hwreg a zo kouezhet klañv. Neuze an dokteur zo deuet ba gêr da welet ar paourkaezh gwreg o vervel hag an dokteur oa paotr penn bras ha 'neus gwelet Ah met pelec'h 'peus kavet an dra-se? Barzh an douar du-hont ba Mene Hom? Ah mais non mais n'eo ket c'hoariell an dra-se hein, se zo un dra a-bouez eus an Henamzer pe koshoc'h c'hoazh. Ha mod-se eo bet savetet. En amzer bremañ, antikite ma peus c'hoant, hag aze sichennoù zo bet kavet pa oa bet distrujet mogerioù bras Raon. Tro-dro da Raon a oa bet savet e-pad ar Grennamzer mogerioù. Hag e-pad ar bloavezhioù 60 eo bet diskaret, torret ul lodenn evit sevel ar sinema Gaumont. Hag tammoù giz-se zo bet kavet 'barzh an dra-se gant traoù skrivet e latin. A zo interesant a-walc'h peger aze, se zo ur sichenn lec'h ma oa un delwenn warni, un delwenn, un doue, un doue mil brudet, doue ar brezel ba bed ar Romaned. Petra eo Doue ar brezel? Doue ar brezel a zo an trede miz deus ar bloaz. Mars, Mars. Ama, amañ ma Mars, Marti. Mais ar Romaned oa tud fin. Goude bezañ aloubet ar vro, Galia, Armorica, arabat distruj bet an doueed da vat, met kentoc'h klask ober liammoù etre kredennoù ar Galianed ha kredennoù ar Romaned. Se zo syncrétisme. Neuzen, just e-kichen Mars, hag a oa aze gwechall, aet eo. Alese vo kavet Muloni, a oa doue ar brezel en Armorica. Mulo, Muloni e latin, Mulo, Mulon, Mulo e galleg. Amañ ma n'eo ket un delwenn, met ur stel, 'vel 'vez lâret e galleg, stel Doran Ele e galleg, aze e welamp un den, un oran, un den, o pediñ an Aotrou Doue, un Doue. Achiu eo gant tout an doueed aze. Un doue. E benn dezhañ zo bihan a-walc'h. Gwell a rit, e benn. Hag a bep tu, he daouarn. Mañ o pediñ. Ah, mais n'emañ ket o pediñ giz-se, mais giz-se. Mod-se veze graet ar bedadenn 1500 bloaz zo gant ar gristianed kentañ. Ar c'hez-se zo bet kavet e Treflez, se zo ba Bro-Leon, Treflez, ha war a seblant, n'eo ket sur, mais war a seblant memes tra eo penaos bez an den-se hag a oa Sant Gevrog, Sant Gwevrog, Sant Gwevrog, a oa e-touez an eizh sant bennak dezhi da Vreizh da gristianizaat ar vro. Setu gant Hervé ar Bihan aze arkeologour, aze oa babigou. Hein. Ha d'ar c'houlz-se, bremañ vez gwrit an arched ur voest brav a-walc'h, gant plas barzh un tammig. Met d'ar c'houlz-se veze savet an arched tro d'ar c'horf. Da lâret eo veze stardet un tammig. Ya. Se zo bugaligoù ba aet d'an Anaon, 'blam d'an Naon ha kleñvechoù a c'hoarveze alies. Ya, chomet an douar. Se zo de 1013vet kantved, hein, kozh a-walc'h, hein, dirak an iliz-veur Sant-Kaourintin aze, Kemper. Mamm he arched. Se zo evit komz eus ar vojenn un tammig peger ba levrioù kozh hag a gont istor ar sent. War a seblant, un darn anezhe zo deuet da Vreizh treuzet Mor Breizh gante war bigi-se. Hein, sañset. Setu, me e gwirionez an dra-se oa penaos arched Sant Budok. Sant Budok na krouet penaos o lec'h relijiel, petra vez graet se, ur peniti ma peus c'hoant, e enez Vriad. Peogwir ne oa ket ken deus al lien-se deus ar pezh veze produet e Breizh. Da just a-walc'h, deuit da welet ar krez, hein, te 'teus displeget mat tuchentik, se zo penaos graet gant lin. Lin ba oa veze gwelet o kreskiñ ba Bro-Leon, ha Bro-Dreger dre vras, war vord an aod. Hag e veze produet hein, seurt lienoù evit an dilhad, evit diabarzh an ti, quoi. Kre e galleg, o tont eus ar ger krez. Krez vez implijet c'hoazh du-se evit t-shirt pe... M'eus ket bet gwelet alies me ar ger-se er-maez eus ar pezh a... Ha perak eo gwenn amañ? Peogwir al liv naturel n'eo ket gwenn, hein, met kentoc'h e-giz-se. Peogwir an neudenn a veze penaos gwennet, blanchi, kornet, a-raok bezañ gwriet. Ba Penn-ar-Bed veze produet holon, da lâret eo se zo graet gant an danvez kanab. Ba bro Douarnenez. Aze a servije d'ober gouelioù. Gouelioù, hein. Ya, setu, evit kas ar bigi seurt-se war-raok. Hag... Ur paper Ah ya. Hag a lavar da poent-se Loeiz Pevarzek, just a-walc'h, n'oa ket droad da verzañ ken kriz. Ya. An dra nemeti oa droad da verzañ oa mel. Mel. Ah bah n'eo ket dañjerus, quoi. Da poent-se oa kaset ar bloavezh-se, em eus kontet peogwir oa ket pouezet evel, met ar bloavezh-se e-kerzh ar goañv tri miz e oa bet ezporzhiet pevar tonnad, pevar zonnad mel war-zu Bro-Lan. Ah ya. Nemet eus Bro-Lan. Ah ya, pevar tonenn mel. Ya, e-kerzh tri miz. Ah ya, ha difennet kreñv ezporzhiañ, bah ya. Ya. Paper zo e porzh Montroulez. Ah ya. Ya. Un dra, ya, se zo ur pres, hein. Un kozh a oar bet dastumet e kreiz Breizh hag a servije da blegañ, hein, bet da ferriñ un tammig ar gwiadoù. Gwell a rit? Ya. Ha goude-se veze paket hag... Hag an anv zo ar pres. Pres, ouais, pres. An armel ivez zo ar pres. Ah ya, gwir eo, peogwir ba an armel veze lakaet ivez ar produioù-se, hein, renket mat ha brav. Sañset e teu ar ger deus war-lerc'h an dra-mañ. Ah ya, sur 'walc'h. Berniet war stajerennoù ha goude eo bet graet ar belioù hag e oa lavaret an armel prez. An armel prez. nemetken. Ya. Se zo neuze ul lez-varn hag goude ur prosez, goude bar Bernard pe get an dud, e veze miret, gouarnet an dielloù, ar paperioù, paperioù ar justis, ar prosez, e-barzh ur sac'h kanab. Hag un den e-barzh ar parlamant a lavare dirak an holl, l'affaire est dans le sac. Hein, oui, peus klevet se, Mathe? L'affaire est dans le sac. Ha petra rae ar bobl, an dud, tud ar bobl an trede stad a oa, ne oa ket laouen tamm bet gant ar justis-se hag a laboure evit ar re pinvidik. An dud a vide son sac. Hein, se zo a respont, respont, eh, piv neus c'hoant da lenn an dra-se? A vouezh uhel. A vouezh uhel. Allez, c'hwec'h. Merc'h Gwerc'h, gwerc'h, gant c'hwec'h sac'h kerc'h, war c'hwec'h marc'h kaloc'h, o vont d'ar marc'hallac'h, e penn ar c'hwec'h manac'h war o lerc'h. Ah, se zo ur blijadur da zistagan dra-se.